Bore da, pnawn da a noswaithau I chi ble bynnag yr ydych chi ar draws y byd a croeso cynnes i'r LOLFA Tech. Fel defnyddiwr y we, dwi'n dod o draws llawer o bethau o ddydd I ddydd ac yn ffeindio fy hun yn dysgu rhywbeth newydd bron pob tro. Dwi'n siŵr eich bod chi, wel, y rhai cool ohonych chi anyway, wedi clywed am LifeHacks, sef tips a triciau bach difyr I helpu wneud eich bywyd chi'n haws. Wel, dwi wedi bod yn gwario amser yn actually treial rhain mas, a hefyd, maen nhw'n actually gweithio. What? Gobeithio bydd yn helpu chi hefyd. Felly, ymlaen â ni. Yn gyntaf, tiwb o greision. Dych chi'n gwybod y math. Wrth I chi fynd yn dyfnach, dych chi'n cael crap dros cefn eich dwylo a popeth. Does neb moyn hwn. Felly, cam 1, darn o bapur. Plygwch y papur yn ei hanner fel hyn, wedyn gwthiwch o lawr o tiwb fel dwi'n dangos yma. Wrth I chi tynnu'r papur nôl mas, drychwch hwn, mae'r creision yna I chi. Dim ffys na ffwdan. Fantastic! Dechreuwch gyda hambwrdd pobi bach a darn o bapur pobi a lapio'r hambwrdd ynddi. Wedyn, ewch I nôl cookies, y math yma, a glasur o laeth. Rhowch fforc yng nghanol y cookies a dynkio'r holl peth yn y llaeth. Gwnewch hynny pob un ohonynt, a mae'n syniad gwych wneud loads ar gyfer parti neu rhywbeth. Wedyn, jyst rhowch popeth yn y rhewgell am ryw awr neu ddwy, a bydd gennych chi treats bach blasus ar budget. Happy days! Nesa, cebl ffôn symudol. Dyn ni gyd yn gwybod ei fod nhw'n debygol iawn o rhwygo a torri oherwydd ei fod nhw'n plygu'n rhy hawdd. Wel, dyn ni'n mynd I atal hyn gyda pen. Dadsgriwiwch y top oddi wrth y pen a cymerwch y spring bach mas. Tynnwch y spring fel ei bod yn fwy llac a dechreuwch I lapio'r spring o gwmpas top y cebl fel hwn. Ar ôl cwpla, bydd y cebl yn teimlo'n fwy anhyblyg a cryf a bydd hwn yn osgoi unrhyw ddifrod pellach. Difyr de! Mae yna 3 pwynt, A, B a C. Dechreuwch gan gafael ar A B, wedyn tynnwch A ar draws I gwrdd a C. Gan dal A C, tynnwch B o'r gwaelod a dad croesoch i'ch dwylo. Rhowch siglad bach a gorweddwch I lawr. Plygwch y crys drosto'i hun ac eto, a dyna ni. Dyma'r peth eto, bach yn fwy gyflym. O, drychwch hwnna bron yn pro. Gyda bach o ymarfer, gallwch chi wneud o mewn rhyw 3 eiliad. Boom! Absolute legend. Wel, dyw annwyl defnyddiol go iawn de. Os ydych chi wedi dysgu un peth heddiw, wel, mae job yn fi 'di llwyddo. Os ydych chi'n meddwl eich bod chi'n gallu plygu crys yn gyflymach na fi, tweetiwch at y lle arall. Bring it on. Wel, tan o tro nesa, just cofiwch, mae'n debygol yn bod ni gyd yn mynd I marw mewn rhyfel niwclear rhywbryd. Ta-ra!